Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. The DC, President wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi, amene amalankhula daily, amene amalankhulira anthu, kuwalankhulira anthu amene sangathe kulankhulawo pa nkhani zimene zikuwakhuza mu dziko limene limaoneka ngati ndi laling'ono, limene lili ndi apolisi, limene lili ndi army, limene lili ndi akadaulo osiyanasiyana, koma ikakhala nkhani yakafukufuku kumakhala vuto kwambiri. Lero ndangofuna kukukumbusani Amalawi kuti ku Malawi kuno kwachitika imfa zodabwisa zambirimbiri kuchokera mbuyomu mpaka lero, chilungamo kulibe, ndipo sizimadziwika kuti kodi aja adafa aja ngati amanke Chigawa, kodi amene ajawo zidayenda bwanji? Chidachitika ndi chani? Nanga aimedi, kodi chilungamo chawo chizadziwika liti? Nanga anjaunju amene ajawo chinachitika ndi chani? Kodi abale awo akamakhala amamva bwanji? Nanga Witika kumene kuli kwa abale akewo amachimva bwanji? Nanga Katengeza, msikana ujayo anangosowa mwadzidzidzi ndikupezeka atafa ku Reserve Bank. Ukamafufuza umapeza kuti ku polisiko kuli akadaulo woopsa, ku army ko kuli akadaulo woopsa, koma pakana lero chilungamo sichimadziwika. Nanga Ralph Kasambara, munthu ngati amene ujayo mukuti anali prominent figure muno mMalawi, zoona ndithu Ralph uja anapita? Nanga tikayitenga imfa ya achina Chilima ndi ena anthu onse amene anamwalira ajawo, you mean to say as a country we have failed to investigate mmene zinthu zinachitikira? Ndipo anthu ankachita kunena nthawi imene chakuti black box tili nayo, tinasunga, pakana lero. Ndipo ine mmene ndikuonera, ndikuona ngati mmene wayambira Peter Mutharikayi, amene iti wabwera kuzagwira za ntchito, uyu akufuna asunge legacy yake, akufuna dziko alipitise somewhere, anthu azimva kukoma. Mukhoza kuona kuti even ku cabinet kuja mmene akusankhira, mwachitsanzo mmene alili ngati Minister Patrick ujayo, it means anthu mukamusatira bwinobwino Mutharika uja is a very serious man. So titakhalanso kuti ta seriousness imene tayitenganso kupita kumbali ya kafukufuku, kukafufuza za anthu amene tatchula ajawo, kodi inu zoona Mankeni Chigawa pakana lero kuli zi Mankeni mwamkulutu wa ametu kungophedwa ndithu pasangano mwazizizi, eh? Imedi, Imedi kukaphedwa ndithu cha kwa Msundo ukoko. Witika, zoona Witika, eh? Mkulu amene iye anali waku ujeni ku ACB, tamutchula kale, pakana leroli ndithu sizikuziwika kuti kodi akulu amene ajawo zinayenda bwanji. Msikana amene ikatengeza, eh? Ralph Kasambara, gulu la china Chilima, zona the way Chilima, how energetic Chilima was, eh? Zoona anthu azikangonena kuti andege, ndege, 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 pakana lero ndithu miyoyo ya anthu oseya jawo. Zoona we need to be serious as a country, and ndi chikhumbokhumbo cha ine kuti tizaone siku lina chilungamo cha anthu ngati amene wawa chikudziwika, chitabwera pa mtunda, anthu azaziwe zenizeni. Kodi ngati mukulephera kufufuza anthu ngati amenewa, kuli bwanji anthu osauka ife, anthu a m'mizi amene amangophedwa? Chilungamo chawo chingadziwike bwanji? Panayenera kuti tikhale anthu ochenjera kwambiri, and sitikudziwa kunena kuti ndi dziko lanji limene tikukonza la ana athu. Ana athu ku Malawi kunoko aziti kodi anthu akaphedwa samafufuzidwa? Chilungamo sichimaziwika? Zoona tinayenera kuti tipangepo kanthu ngati dziko pamene tikupita tipeze njira yonena kuti generation yathu ikhale kuti izikhale well informed. Lero ndibwera mufunso la Yesu. Yesu atapita kuja kuphiri la Azitoma, Azitona, kukapemphera, pobwerera anasiya aphunzira ake pang'ono patali. Pobwerera anapeza ophunzira aja akugona, ndipo anafunsa kuti, "Mukugona?" Leronso ndikufunsa kuboma limene la DPP, kodi mukugona? Adani anu tu pakali pano adakalibe cheru, amene sakumvesa kuti mbomali anatulusidwamo, amene sakumvesa, sakukhulupirira kuti anatuluka mboma, ndipo network yawo idakalibe cheru. Mukuyenera musamale kwambiri ya boma, musagone, chifukwa tikunena pano, ngakhale munaperekera ma directive onena kuti mboma mu ma operations asiye, anthu asamalembane ntchito, anthu asamachitane promote, tapitani mukaone ma department ambiri ku local government, anthu akulembedwabe ntchito. Ma ministry osiyanasiyana, even ma college osiyanasiyana, anthu akupangabe ma interview. Pitani zulozulo li ku LUANAR, mukapeza kuti ku LUANARko anthu akupangabe ma interview, anthu akulembana ntchito. Mupite ma department, even ku Ministry of Health, anthu akulembanabe ntchito. Ndiye nkumafunsa kuti, kodi mukugona? Munayenera kuti system ya anzanu wamuichite defeat msanga msanga, chifukwa ngati amene wawa muti muwatengere chibwana, osawachita defeat, osawalowerera mu system, inu ndikukhala on top of the affairs, anthu amene wa akupwetekani koopsa. Tikunena panopa, NEEF ija, NEEF imene mwaiseka ija, NEEF, panopa anayamba kuyenda ndi ma bouncer, kumatolera ndalama, kumasintha ma akaunti, kumapusha anthu kuti apereke ndalama mwa force, osapasanso malisiti. Kuboma tu uthenga ndi umene waulere. Mukuyenera kuti musagone, monga mmene Yesu anaafusira ophunzira kuti, "Mukugona? Ondipereka tu asala pang'ono kufika." Inunso musagone, chifukwa awawa anzanu awa amene anatuluka mboma awa sakumvesa ulo pang'ono, ndipo zimene zisanalotepo. Mukapita kuSalima Shuga, mukapeza kuti kumene kokonso ndiye kuli chisawawa. Munaseka Salima Shuga, koma mukudziwa kuti Salima Shuga ikugwirabe ntchito? Kumene kukutulukabe matraki a shuga, ndipo traki iyo ikatuluka imodzi, kuti imeneyo walipira munthu mmodzi, shugayo akumatuluka matraki 4, pomwe munthu walipira imodzi. Shuga tu Malawi munomo akupangidwa zachisawawa kwambiri, zachinyengo kuSalima Shuga, kumene anthu enanso andale apita, ayamba kumakaadyako ndalama kumeneko. Mukuyenera kuti system ya boma mukhale maso anu cheru, muyang'ane kuti kodi chikuchitika ndi chani. Nkhani ina imene tikufuna kukulankhulani limamawa uno ndi yakuja kumatchedwa ku Ministry of Education, makamaka ku Domasi College, kumene nthawi ino tsopano anatumiza maziphunzisi madera osiyanasiyana kuti akapange ma teaching practices. Tingakuwuzeni molimba mtima kunena kuti pakana lero, miyezi 3, anthu aja sanalandire olo ma allowances yawo, ndipo akhala akulemba makalata. Mwezi unonso ndi wa 4 kulemba makalata, kuwalembera akuDomasiko, kuwachita remind kuti ife tili m'mizi pakali pano, palibe chimene tikudya, tikugona movutika. Miyezi 4 tsopano aDomasi College sakuwatumizira ana aja ndalama, yet ministry imachita release ma funds every month. Koma padakali pano maziphunzitsi akuzunzika koopsa amene anali ku, ali ku Domasi College. And chomvetsa chisoni chonena kuti anthu aja tsopano atafuna, atachita threaten kuti afuna azibwerera akumene koko, kwatuluka kalata yonena kuti a mukhalebe koko, kumati kungongozani ndalama aliyense ma 60,000. Kumadabwa kuti kodi ma principals kapena anthu ena miti yawo imayenda? Ma administrators, miti yanu imayenda? Munthu muli ndi ndalama zake za miyezi 4, ndiye mukumuwuza kuti mufuna mumungongoze ndalama 60,000, andiso 60,000 yo yakatapirazo azayika kena kache pamwamba. Zikungooneka kuti m'Malawi muno nkhani ya corruption yakula koopsa, ili well deep, well rooted, deep rooted corruption kuno ku Malawi. And nkhani ya corruption tili pompo, tipitenso kuja kumatchedwa kuChitipa pa boma, kumene tikufuna tipite ku amene amayang'anira za madzi ku Water Board ya Chitipa. Kumeneko akuluakulu akuChitipa Water Board ko anachita identify sitolo, shopu imene ndi ya hardware, mmene mmagulisidwa za madzi, ndi akumawuza anthu amene akufuna kuti achitidwe connected madzi, kuwauza kuti muzikagula katundu wanu mu shopu iyi. Deal ya iwowo ndi munthu wa shopuyo, azigawana makobiri. Ngati munthu sukagula amene momwe kuonesa lisiti, sakuwalumikizira madzi. Tikunena tu Northern Region Water Board, akuluakulu oyang'anira za madzi kuChitipa paboma akuzunza anthu koopsa. Kuwauza anthu kunena kuti ngati simukagula mu shopu imene iyi, kuonesanso lisiti la shopuyo, ndiye kuti mazinso sakuwalumikizira. And tikalowa nkhani yomweyi ya corruption iyi, tikanena kuti kuMalawi kuno corruption ndipo yafika pena pacho posausa, yakhala ngati chakudya cha anthu. Ndikutengereninso kuThondwe, kuAgora, kumene kumati kukafika shuga, kukafika simenti, kukafika china chilichonse, akuluakulu aku Agora kuThondweko amazitenga zinthu zikakazisiya ku nyumba kwawo. Akangogulisa kwa anthu ochepa chabe, mawa lake umapeza kuti katundu yense amene anabwera, kaya kunabwera matraki a shuga, kaya kunabwera simenti, kaya kunabwera china chilichonse, kaya ndi mchere, nanga si anthu amatenga kuti ku Agora ndi shopu imene amakapezako zinthu zosikirako pang'ono. Akuluakulu ogulisa shopu imene ya Agora akumatenga katundu uja ndikumakasiya ku nyumba kwawo. Pena amakasiya shopu ina ya paThondwe pa bridge-po, amakasiya pamene popo ndikumazidulisa zinthu zija, kuwauza kuti, "Ah, simenti watha, koma ngati mukufuna tikhoza kukakutengerani pena pache, koma malo mwa 39 ndi 45,000." "Ayi, ayi, mabero a shuga atha, koma ngati mukufuna tikhoza kukakutengerani pena pache, koma kumene koko mtengo wache ndi 89,090," chifukwa tu mabero a shuga, shuga tu akupezeka monga mmene tanenera, and mtengo wake ndi 59,000, koma anthu awawa ma distributor akamutenga shuga uja akumakamugulisa kwa anthu ena. Akamugulisa kwa anthu ena, anthu ajawo akumamudulisa shuga uja kuwapasa mavenda, azikhala ngati shugayo ndi wawo pomwe shugayo si wawo. Iyi ndi katangale amene akuchitika munomo mMalawi, kusakonda dziko lathu. And izizi pakufunikira inuyo ma authorities mutengepo gawo lalikulu. And nkhani ya corruption ili pena paliponse. Pano pandikufuna ndikutengereninso ku Mulanje District Hospital, kumene kuli katangale woopsa kuchokera kwa madraiva. Madraiva akumatenga ambulance ja ulendo nayo kuchanunkha uko, kuminimini uko, kukapopamo dizilo. Izi zikuchitika ndithu pa Mulanje District Hospital, pafupiso ndi polisi. Komanso kumene koko akuluakulu aku Mulanje District Hospital, zimene akupanga tsopano ataona kuti ndalama zaphweka, ama akayitanidwa ku workshop kapena akayitana anthu kapena bungwe likabwera kuti likufuna anthu aphunzire, makamaka ma HSA, akumatenga ma HSA mwina awiri apa chipatala, mwina 8 okuti ndi azibale awo, ndikukayika ku meeting kuja, kapena 10 kapena 15 azibale awo. Ukayang'ana mkati mwa workshop mupeza kuti ma HSA mwina alimo 4, ena onsewo ndi anthu ma ghost, ndikumalipira ndalama ma allowance, kumalipidwa anthu muzina lokuti anthu amenewo ndi ma HSA apa Mulanje District Hospital, koma ali ana awo, ali azibale awo, ali zibwenzi zawo. Kuzuzula zimenezo ndiye kuti munthuyo ukhala pa mavuto. Kodi to anthu ali pa mavuto, makamaka ma HSA amene amalandira ndalama zochepa kale, ndiye mukutenga kuti anthu aja ndikuwachosa, ndikungotenga amene mmagwirizana nawo, ogwirizana nawonso kuti ndalama so amakugayirani, ndikuwasiya enawo? Zoona ndikutenga azibale anu? Zoona? Ma senior HSAs tikunena pano m'Malawi munomo sanalandire ndalama zawo kuchokera 2017 pakana lero, ma aujeni ma arrears yawo, ma senior HSAs. So instead of taking them ndikumapita ku ma workshop kuti azikapeza kenakaja kuti azithandizira mabanja awo, inunso mukutenganso zimene zijazo ndikumachitanso substitute ndi azibale anu. Zimenezi zikuchitika pa Mulanje District Hospital, akuluakulu akumeneko. And in fact, ACB inayenera ibwere ku Mulanje District Hospital ikaone nyasi zimene zikuchitika kumenekoko, kuti akuluakulu aku Mulanje District Hospital akumatenga anthu okuti si anthu ogwira ntchito za chipatala, ulendo nawo kumakapitisa ku workshop ndikumanamiza mabungwe ndi maiko, kumanena kuti amenewa ndi ma HSAs. Nkhani ina yomaliza imene ndikufuna ndikambe mamawa uno ndi imene yachokera ku CFT. CFT yalengeza kunena kuti ikufuna iyambe kulanda chimanga. Iyambe awatu ndi a Competitions Fair Trade, akufuna ayambe kulanda chimanga kwa anthu amene akusunga chimanga. Ncholinga kunena kuti ati akufuna kuti chimangacho anthu asamachisunge, achigulise kapena agulise, agwirise ntchito yonena kuti ipindulire dziko lino. Nangofuna to pump some sense in you, kunena kuti iyi mukuyamba yokuti muziyalanda anthu chimangayi, muputa nayo mkwiyo, chifukwa atu chimangachi alima ndi anthu a mitundu iwiri. Pali ena ama mega farm imene ndalama zake anatenga kuboma, and amene awawa mutalanda chimangacho simungalakwe. Koma tikufuna tikambe za alimi ang'onoang'ono amene amadalira kulima chimanga ndikuti agulise, azidyesa mabanja awo. Amene ajawo anagula fetereza modula, anagula mankhwala modula, ndipo anavutika nacho chimanga chawo. Malo mokuti inu aboma mwina mupeze mpata okumana ndi alimi ngati amene ajawo, mwina asagulise modula, koma mwina 72, 70, 75 olo 80, consideringinso kuti anthu amene wawa pa kg mukagula 80,000, 50,000, 72,000, ndi Amalawi itu amva kukoma, athokozanso bomalo. Vuto limene la maboma ena agwa mbuyomu, anagwa chifukwa chimenenso kusamva kulangizidwa. Koma ndikukhulupirira kuti inu a DPP muzimva kulangizidwa, chifukwa simungapite ku Zambia kukagula chimanga. Yes, is a good idea mukagule chimanga ku Zambia, koma mukawerengesa kuti ngakhale chimangacho ndi chophweka, ndi chochipa, mukawerengesa transport cost yochoka ku Zambia kuzafika kuno, ndikumuuza mulimi wang'ono osauka okonkuno amene amalima chimanga chake ngati business, ndikumuuza kuti kunja kuno kuli njala, chimangachi tikufuna tigule, tiperekenso kwa abale anu, ochitanso benefit ndi inuyo, ndiye tizikugula ni 80,000 kwacha pa kilogram kapena 75, malo mwa mitengo imene mukufuna inu yodula, akhozatu kumvetsa munthu, kusiyana ndi kunena kuti mungochita dictate ndi ya Competitions and Fair Trade, ndiye mukalande anthu ochimanga, anthu okuti sanatenge ndalama zanu, anthu okuti ndalama fetereza amathirayo si wanu. Kumene koko mukufuna mupute mkwiyo. Choncho akuluakulu aku DPP, chonde musalolere anthu ena ache kuti akusokonezeni inuyo. Tapezani nthawi yokuti mukumane ndi alimi ang'onoang'ono. Anthu akudandaula m'mizimu. Izi ngati sindinena, ndi kuti sine president wawo. Anthu akudandaula m'mizimu kunena kuti ifeyo tinagula fetereza modula, ndiye chimanga chathu atigulapo chipa. Chonde chonde, mwina akanangoti pasako kena kache pang'ono. Mukaagula Amalawi, ndi kuti mukugulaso voti yanu, mukugulaso support, mukuwachitanso support anthu amene ali ndi mavuto osiyanasiyana, amene chimanga chawo anavutika nacho kwambiri. Koma awa asunga a mega farm wa amene anapasananso nyeni fetereza, anapasana mafamuwo ndalama zomwe adiru, amene wamukhoza kuwalanda, chifukwa ambiri wonso ndi a MCP, amapasana okhaokha mokondera mitundu. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.